Hari ini mungkin kamu di atas, dipuji, dihargai, dan terlihat hebat. Tapi jangan lupa, semua itu bisa berubah kapan saja. Kita ini hanya manusia, bukan pemilik dunia. Peran kita hanya sebatas menjalani, bukan menentukan segalanya. Jangan terlalu angkuh dengan apa yang kamu punya, karena semua itu hanya titipan. Dan jangan merendahkan orang lain, karena bisa jadi suatu saat kamu berada di posisi mereka. Hidup ini berputar, dan yang sombong seringkali lupa diri sebelum dijatuhkan. Rendah hati bukan karena lemah,